Migita 2,000 estudyante ning madapdap Pre-Settlement High School syudad ning Mabalacat ing mekiadwangan king parada bilang kampanya laban iligal na droga ang puangpama ni Garillo. Manibatan king mismong eskwela, dirutan ing mabilog ang madapdap bang ipakit dareting kayanakan ang puang talaturo ing pamanyuporta kang Presidente Rodrigo Duterte. Ay ning balita ng Joy Tiwa. Mayakit ka rin tatal ng placard o pakalagay king mismong tarpaulin ing suporta dareting estudyante ning madapdap Pre-Settlement High School syudad Mabalacat king kampanya laban king iligal na droga ang puangpama ni Garillo. Migit 2,000 magaral ing mekyabe keting parada bagong pisa king mismong eskwela ang gaking adurot ing mabilog ang madapdap. Iti kano yung support ang bibiyada king administrasyon ng Presidente Rodrigo Duterte king karelang mas lalong pasiknangan laban kontra illegal drugs ag pangking principal ning MRHS ay Dr. Elenita Polidario. Yan po nga daw ngayon ni actually kaya po ni ating kaming anti-drug and anti-smoking campaign. Kasi susuporta kaya po king adikay na ni Presidente Tampo, yung Mayor Tamo at saka yung barangay captain na sugpuin talaga yung mga drugs na yan sa community ng Madapdap. Ing Madapdap High School pa kanoy mumo ng ginawa king makantining dalo, nuno ka rin layon dang medinan lang kebalwan o kamalayan deting kainakan nung nanong epekto niti king karelang kinabukasan. Balo kung yan school year ni ikaming mumunang mika anti-drug and anti-smoking campaign. Aminado naman ni Dr. Polidario, adarakal na lareng estudyanteng Manny Garillo na. Anya naman sa lukuyang pagsadyan, inkarelang tutuking magana pa symposium ating kaugnayan king illegal drugs and smoking. In tutuking gawan mi kanya ni plano mi symposium. Ating symposium kaya ni eskwela bakan tarengan ni estudyante mi kanya from grade 7 up to senior high school maging aware la kaya ni campaign na. Alos pare-pareula ang manureting estudyante nung nanong sangkaning karelang pamakyabe keting kampanya. Antimoy Alejandro Miranda Jr., 18 anyos, maragulya kanong sa upiti kareng kapara ng estudyante, lalo na't laganap na impisa sa biyan droga kareng kalupa ng kainakan. Para po yung matigil na po yung masamang bisyo dito sa Pilipinas. Opo. Yung yung mga kabataan po ngayon na lululong po sa droga kaya tigilan na po ang pagdidrugs. Opo, kailangan po namin tigilan na ang droga. Kaya kinampanya namin po ito para tigilan na ang masamang bisyo. Ako po, Joy Diwa para King News Force, Pampanga. Balitang Tutu, Kimbalen, Susuyo.